Бүгіннерге үлтімен никотинна продукцияны соконы сағын сетелік оғыларғы атылыры бабортуғынан соконы ұлынна. Бұ соконы сокон барылын Элдархан бейтінен көғылабиде. Бұ соконы ұлынан оғылар бұтын төгі ұлақан алдар қайттан қарысты бұты, оны бұ қайысқаға сөту оғылы барықтаға еден кәпсет еқпеді. Бу о запрете продажи несовершеннолетним без табачных, сосательных и жевательных смесей, ден, содержащих никотин или и его производных ден. Ден аттахся, че устухос аттах. Ну, бу без табачные, сосательные и жевательные смеси ден тугуй. Бу иди вилга тух кирер. То амбастан снюс ден тугун ба рахпан ба гараван. Снюс ден подакай ден карбамат табах. Убагас. Убагас. Убагас или жвачка курдук болан сеп. Оно стан или амен силдер. Оно и кетенче он бес алтан ба болу бута, ол атыга. Улим белеген производителдер тох тина тахар баттар. Тох никотин содержащий, жевательный, бестабачный, никотин содержащий, жевательный или сосательный смеси ден. Ол ата табах пол батах? Окунама никотиннах. Ол табах пол батах. Но составы гар, он рекулахан доза никотиннах. Экстракт никотина ден бар. Составы гар, эти никотин химическим путем оголубит никотин. Ну, табахтан никотин содержащий, табахтан тохта атанагох. Даже эти тох кухана ден дозировка-то он рекулахан балансеп. Он беринник жвачка или компекка 15-20 миллиграмм. Ола это флора табака, ты не атака? Бир пачка табака? Тон ортону кардухкане бир или компекка 15-20 миллиграмм это бир пачка табака кардук полар. Ола это бу бир компети, куп краки компепатта. Бир компети хлорого эмен сиетегане, ола это бир пачка табака тардук кардук. Бир пачка табака кардук тардук. Нурго сулах полар бочона. Хайдах полалар жан бу манек. Хайда жайрый? Ну, ол оғырыр жонлору кемді контролават болады. Даже 5 миллиграмм никотин может быть. Эти онрекулахан доза, көғағаны ден, кара оғығы подростакка... Орду күске жайыр болады? Орду күске жайыр. Келер организмдары тоқтылы, хителек болады. Кеге өлінді қалан сөп. Соғыру Америкаға эти снюс... Береметігер, кәлбет береметігер, оң ағыз кейілбеті. Берген оңынан бұлдан тұрар. Европаға әме бұлдан тұрар. Бейхі бұл әме кәлі, өлең оңын әме... Кені қайдық көріңіне ағай? Құлыры, мен көрелікпен бүдемін. Мағығыңа тейдіқ мұна қанттан бұғытар деме қанттан білеміне? Мағығыңа арас тұқ, атыға арас упаковкалақ болуын сөп. Бұрдуксені күтті, ағы күтті атылылады? Продуктовый да магазин бар балансип, либо ханик бар магазин бар балансип. Оно таз көрінге мұны кіндірік маңы кірігібай бағай упаковкалақ болар банка түгінік, елі коробка да балансип. Оно фрукталар, мұны күрігідақ болықтыр, земляник күрігідақ, ұмықту үші ба, сұрықтақ, красочнай бағай аюлақ болалар. Үнде банка дейтінде, че мұны күліқан банка болар болады? Ох, карабанка. Карабанка дейді? Карабанка, бұл стакан диаметрін күрдік. Карабанка, ол оны редаққана егер салафаннақ или кумағалақ, әлбіқ бай компет или жевачка күрдік бар болу. Тоқтен, бұ жевательный смеси ден, оны леденцы с никотином ден, хруқтақ боларды, хруғақ оқты? Оны білген сұрғақ оқты болуын сөп, амықту хруқтақ болар обычны. Жонны жерекен ойулақ, кейірі хиен күрдік. Аны хейірбер болағаны ұстанар, оны әмелілер дейінді де? Ұстанар, оны әмелілер дейінді. Ала тамтаннақ, оны ғыттақ болады? Амтана
жвачка или компет курдук. Оно неркаль бахарамати сатардах, составы гар. Кейхи компеттен, жвачкаптан, манник, хатанан иен даже тох бакуян кибенцев. Он тонде бу манихи бе тоа хайдах болари? Амбастан тох токсическое действие никотина болар болагаден на организм. Организм гар. Оно раз состояние было, он все простой эйфория это, итерики курдук болар, бирей болар, юрядер кульды куль был он все, улахан доза не стане сетагане, конечно уже угнетение дыхания может быть, угнетение сердца может быть, ого, а юнгу теренки бирен все, двина тохтан халын все, фриа тохтан все, он так была она уже кей элен халар все, был он все, во время помощи. Турепидоны билен сөп тадан. Жол билен сөп, ага. Мен бастатан туран тоқтен дегмін барабын. Бу аджахайн адалақ сокон ылынна, бастатан туран. Маны бихи республика өтілдархана бәйтінен өйе біте улахан адалақ. Тоғы дейтер бұллағына 2015 ылаға бұ федеральны соконға, 15 номердағы федеральны соконға оларды келлерілерігер, бұ регионлар инициативалар әді. Отчорга була она Татарстан Республика Тыгар була она бус неустарганан жить бутаттер айдантер тутер анбастан. Бу мане бабу хайн, олу не не бабу соат. Оне киту инчо он без Аллаха усенан снюс он на свай ден ми бу жевательный станар табахтин аттанарсе. Ону кутар оксуганнар бу ки улахан кухаган веществоны баптыра. И негенен обсайнан снюс Россия үрдінен атыгыда жыңар бапши бапулах обсайнан. Оғолыр горе болбатах улахан жонгаме. Жыңар ханна да тыланы хоқтах. Тоғы бу бабулу бутын үрдінен тоғы бу бабу тағыста джен көрячулер гүтөй дей хоқтарын сөп. Оны манна бахарам берек қынады. Холы бұр маннык дейін. Бігі бу бұлырын Жукускай коракка че республика бұтыгар бұ снюс дейін кәлі ғадеп атыға. Че ханға үйдінен дейі күрдік бары хонурға бұ күрдік че снюс айдана болла. Онно же үйдеті бігі бұ протоколлары, материал, хомияры бұ снюс ғызым айдары тейбіп бітігер. Бұ федеральны соконынан чопчу әтілі біт табақтақ болланы дейін. Онты экспертиза үйген оңғыларын кенттен бұ онна составын көрдіққа табақ соғынна никотин бар. Оно никотинин бу хоконнан бабуллуадах. Иннегенен били производителин оңорам тахарачин китрейдир. Никотина беркени, аджаха элбаға. Иннегенен эмеда сокону кэспет, эмеда ғаны барыстанарсы. Олихин бу маны сорох регионнар, бу септуаған өйдөннер, бу бихи регион мут маны өйөөбіті улахан жылачынгар. Оно күрәчүргі, оно тенде ханады холу бірсі. Билген бу бихиге производный дыры, олы бетер никотин, бу бихигер никотиннағы болағына әме білеген бұд жанылық бұдын сөп. Олеген бұл сокуан өлілі айтағына, чыңарыш өйтіміктерді ақ болын сөп. Тентінде, тетчеляға, кейдір өбейті рұқсыр болағына бұл атылыр жүннір, кеме пек қатардылықта? Олары бұл оғы қол күтік атылылар әбеті. Емпе оқуыны кәхей бар? Россия Федерациятын административный правонарушениялырын кодексі табарсып. КОАП РФ. Ол КОАПКА 14.5 номерді статия бар. Ол статия 2 чағынан бұс нюс атылатшылар, онын асвай атылатшылар әпетнеске тардылылар. Жаманна мен олағы. Атылар кей әпетнеске тардылылар. Онын көрілі өтәк хоконға. Қолы бұр ұлар кей тон ұлар, ол күнен баран тоқты мерелім мен атылар кей. Атылатшыры қайыр. Әппеннес қатардылар бұл, манна олаған жыңыр қолы бұр гражданин дей, олан көріққа атығыт. Атығыт өләхет боллаға дей, әп. Кені боллағана білі, чо должностной ғерей. Кені договарынан олан ләлір. Өскөтін боллағаны көнері гражданин бұл снюғу әветер нысвай әтілатағаны, кетігіншеттен төттігінші адылыстыраптыны өнсіп. Онтан боллағына өскөтін индивидуальны предприниматель маны атылы боллағын есеп, ұжы боллағын үрден тақсыр, он тұқа бұд ғызпап боллақ бұна әтті тұғыншытын 12 тұғыншы адылы страптақ. Онтан боллағын өскөтін юридическай сирей атылы боллағын есеп, онтан ойын боллағын 6 тұғыншы адылы страптын өнсеп. Ол күнан баран олақан те юридическай сирейдер, білден тұрар страп олақаным біленнер атылы ғатаваттар, үксін боллағаны қырамағығынлар атылылар, индивидуальны предпринимательдар. Оны қомайоғығын біле атылығар кейі
Огода, терапевта, ханник бары, кепит, несколько интердолуват. Никнолох. Ведь не когда-то на рамирехтере надо ведь. Чебилигинане тукарю кайнере видео барбиякасе. Он на бу арсиетан ротфронун оглоро. Бу магахиннерга хеджан снюхатылларин суғун бербекелебиттер. Бабуллу бутун икки тайнчу гун бесалтан бабуллу бутун тёту тухаллар иди. Кюрюангаре. По закону Российской Федерации любой табакосодержащий продукт, продажа его разрешена от 18 лет. Можно ли его полно? Какой? Понял, нет. Ну, 200 или 300. 300 укажете. 300. Можете. До свидания. И люкс один хайку. А можете показать, какие у вас есть? Один. Да, нормально. Давайте его. На 350. За наличку как-то. Да, здравствуйте. Вам есть? Да, какой есть у вас? Ну, вот, давайте корм желтый. 400. Все, спасибо большое. До свидания. Нам удалось купить. Жевательный табак. Купили спокойно там продукцию снюса. Сколько? 17 лет. 17 лет. Вас не попросили. Она попросила, но ты уверенно сказал, что мне есть 18 лет. Я тебе говорю, пекурдук, ханник таны атылачи, ого паспора на иппата. Хаянда келер документы идех так бахтан. Инне жылы паспоргар да болбатақсы. Итинне бігеген ар рейделері үйді өтті мағынға. Именно табақтақ снюс инне хоқып. Итинне бу биги илдархамыт улыммут сокуанугар, же никотин содержащий снюс тарити атылаған тағастылар. Олихин бу биги илыллывыт хокому билейн лулайтағана, же тимағынлары кытары лейх бүтін сөп бүксса. Учуа билейн тинне улайлерге тухтақ болақ бітті? Төрүттәк болып кетти. Же саңа бар болды. Сен пленер клабы кетті алғы кепсі деп бит. Деттон, ти никотинна продукцияны отеғоғы өрі көстатыла бі жүннір саңа хоконынан туқ мері атардылалары білген бұхарылалық болады дей? Саңа хоконынан. Бұхарылалық, ұлқынан баранты білген же үлхаланы дияны. Итинне буллана административна камыгыя көрүтүгерден хурулайдыр. Административна камыгыя кимнах кирелери? Ток камыгыяны. Административна камыгыя ден хасбидди муниципальный терелли ай бар. Холовур жукускай коракка, бу жукускай корак чагалта тыгарыме кистеске административна камыгыя лорор активны дигүлелир. Онна мен билер бинен председатель лахтар. Неделя ай заседание лахтар, онна тох пар кирел материалдар хумелдар, көрөлдөр. Учёны келер хулбраманы бу кехини көрүн докторуна административный эпек кереттер булактар ди. Онду кереттер бирап тактар. Кеттон хулбрати никотинна бул када кыттаганы те снюс таганы кихип психикатыр жай дейди битти. Жай ара. Ага, жат болады. Жат хим бир никотин жат. Ага. Ону хулбра кайдак жайрын өсү биде бихи төрөпүттерге баарын бири кара. Хулбра келер ханаларга бу Нахачуи көстюлях кемпет, он аманнук жайдағай дейін қолыбыра тоқтур жүндір балар. Иті ғайбет. Тон, хембер никотин составығар бар улахан доза. И әдер ғоғо подростыққа никотиновая зависимость хембер развивайсы болар. То есть хембер табақтан күрдік никотинтан эти табачны тоқ жевательный сместертен, зависимый болалдыр олар. Тутлуктах болан халалдыр. Ол оно уже зависимый болдығаны уже көстер симптомы. То есть, өрегар мүлттоқтүк өренер болар, скрытный болан халын сөп,
тугунан дин тиргевет болон халы. Эйка элбахтар дутиндик ырахтар билген. Киреллер дути тур именно бу тугунан. Табага хуа никотиннах веществоларынан сөйрбит оглар. Аннук оглар бийха наркологияга пока агаях тек кэ поликлиника хаджалар, учетка подростковый кабинет хаджалар. МТНР ту? МТНР дин аттун МТНР буллагаде. Ону МТНИНИ тоюс терапиттер төгөнүн эрде билектере, төгөнүн эрде браска келелер, нарколог браска төгөнүн эффект шуй болар. Ону вирага мүлтүр дедим баттыди, ону тох настроенита неустойчивый болар, психиката один эрогене. Нер менен дир болгон халыр көгүрөр. Ол кеннеттен буллагана уже улапыты кеннеттен уже атын более тяжелый психоактивный веществоларга ого тардыган сеп. Ол кеннеттен ол бар кутталы. Ага, он тут иди были хыта хуох тетинди. Кыра хыта габитер маны кемпес хыта калер. Специфический хыта хуох. Хлорарга хурду хразу хытанан кейбил бяп болади. Бого хлора сиебит тухебит ахту денунун. Төрепекі ғырхан болу. Қайда бұғаралар ені? Енне бас бар болар сеп, аяғығыр. Үскөтін болады, түсінеус кемпек күрдіктен қастады тағылан әттевіт, оны обычно бұл аяқтарығыр бұл поддесіну, поддезі кейін ұқталар сеп, онын бас күн әй құлығыр маны әмір оғы болуына бас болуын сеп. Эрозия, язва, тақсар. Аяғығыр. Оны кәтен көріқтерін нәді, тоғын әте бұл біраз әппетін көрдік организмі ғар, бәйті бұл характері ғар, олар ехім бір бар болар. Оны кәтен көріқтерін нәді. Бір поведенеті олар ер, ағогені, психиката олар ер, ол оның сразу күстір. Өтчөға қайдақты түріппіт, оны білбедақ болуан атаммад? Оттон подозревайдыр болуаны кәпсеттен көрінсіп, деликатный формаға, оны нәмеқ буллагана, оно подозревает дир буллагана, бо а у меня вам ну туго стир или эмер буллагана, никотин содержащий продукция, браска коллекторинсеп на консультацию, остан, оно психолог вторым баллер, оно а оно чудик капситен, манек тох проблема лаган, братан хаям берелдер, а оно тох тарым берилдер. Оны кытты кепсетендер оттон үйдөтөр булактар дейт. Онто те че бу биги те этер кепсетер токпут ток продукция болун, онна якасы токка сүйүр бүчөнө кирелери аргыга наркотикка да. Ага, биха. Атын психоактивный веществоларга. Боробла бүчөнө кирелер. А, тун улахан масса, конечно, аргыттан. Дебютөнөр кирелер. Хронический алкоголизм нахтюндар, то есть зависимый аргаттан тутулук нахтюндар. Бияху чок отуралар. Эти туга хайдагай динамика тахулар, кенники хылларга билинне ду ачата ду, аргага хыллар бычон. Атон, по республика дынын көрдөккөне первичная заболеваемость, то есть амбастан эдивутюндар, алкоголизмнан тенденция это кырты кетчанер. Ол ата население уже дөбіт, профилактика үлеті бара тұрар, население уже саңа дүннұр алкоголик бұлалыра ағаян ер. Ол ғынан баран үші бір индикатор бар, алкогольный психоз тен. Алкогольный психоз, әте белый горячкала бүттіннұр. Ол ұллар бүттіннұр? Ұллар бүттіннұр. Тох, среди хронических алкоголиков, которые на учете состоят у нас, улатан турар. То есть алкогольный психоз. Эрде у человека турбы чиндур, алкогольный психоз на аделар альбявит. Улаты улаханы гыллар бы ки ахсан альбир. Хангаттан, хулабра, хангаттан дебу аджибит ки хикене агаях. Хангаттан аджибит ки агаях. Неден эттик. Агаях. Эти альбир, эти психоз, тоғаде тэкана доступность химир улахан. То есть түндері күністері дүннер баратылы ықтырын сөп, ұнда-манна болалылар. Үлген запойынай пьянство деген болар болады. Қасты күні бұл ең бір индекс астояния адылы тиелдір. Үлген керілдір. Оттон, мандық үшуге тоқ барды қоқты. Құлыбыра бұл бияға керен әмтенен, бұл психолог күттөлелен, бұл кеғаргы іспеп болан қалады. Оттон, доступность білен ұлықын. Наркологтар әлбәқтар, білген республиканский диспансер барларын перенемайды өт, любое время суток.
МТМ-тюнер баллар. Беха еще реабилитационный центр бар. Оланно курс лечения аспа тюнер онны табыт. И оланно барбы тюнер на очугу результат тақтақ салдар. Олады манны үшуей тұқ бар, көрдірі бар бұл ладим? Үшуей көрдірі бар. Оны әрді кәлік қынады. То есть реабилитационный потенциал дем бар. Ну, средний уровень. Әрді кәлік анды, чонын үшуге әмтенілер ден. Онты де, оғылырғы тұқ тен бар ден. Білген, қағын ғыттылар ден. Қағы ғыттылар, бензин ғыттылар. Білген, әрді тұқ тен бар. Снифинг ден, смертельный снифинг ден. Среди молодежи оғылырдан. Оғылырғы білген распространенный бол бұд. Әрді газ ғыттылар. Газовые баллончики, ол токсикоманияға кетсер. Ну, олар септерге зажигалки ем бар болан сөп. Оны заправкалылдар газовый баллончиктан, оны ғыттылар. Оны ғыттамыр етерен қалалдар. Өте ол білі зажигалканы ғағынан заправкалы болақтыр? Зажигалка болақтырына оғы табақтымын дөп. Зажигалканы именно ұматырға, табақы ұматырға дегдеват, именно ғыттары дегдеян сөп. Ол әме әрде білдіғаны әрде үшілдігім тәнілдер? Әрде білдіғтіріне, әрде бір асқы кәлігіне төгінің прогнозы үші болар. Оны ме түгі бұлланы тұқ бұллады, ме түріппіт әме білбәп бұллады, бұғы тұғын әрін. Әме ғыта ғоқ бұллады? Ғыта ғоқ, тұқта ғоқ, оны оғы пәведенеті әме олар ер. Әме весе олай, итерік күрдік кей күрдік болан сөп. Әме өр оны ғыта ғыттыр бұллағына уже туга әме олар ер. Именно поведение та, үйеріға мүлтүр, настроение та олар ер, көгірі арайым болар, раздражительніз. Әтінде ме ұлар-ұлар болақтар, әдін час? Әнде ме ұлар-ұлар, әте токсикомания әме зависимыз вызывайдыр. Оны қайдақ же білен әме қайдақ реакциялық тағы олар өтіріп бүт? Оттон әме же оны презервайдыр бұллағына. Көрдірін? Сразу бірін біразға көрдірін еқтәқ консультацияға. Оны біраз әге білің аттық ол бірі бұғымандық ғыттығы ребітігенден? Бұлыр түріпі білбет әге білер көқтақ? Бұйығы клинический методикалар балдар. Бұйығы кілбет оғылыру, подростықтары бұйы консультациялы бұд, тест оғыттыру бұд. Нады болғаны клинический психолог көрер, оны ұйыбіләді бұд. Өтчіғына қайдақтағаны түгенге қолыбыр, өтігір ғор болатындағаны хембе бір асқа барыңын көдірі құнна деп етті? Бір, оғылыр ән бастан ғалдыр болалынар контакты үшедік баралдар. Үшедік ұрысқырғайсы ғаналдар, баратың өтділдер. Оны, конечно, өр қастасыл бұлағына, например, при алкоголизме, при наркомании уже кейхі лична ғалыр ер. Оны кей уже, конечно, скрывает дейінсіп, уже отличение от кастыны нейінсіп ұлағады. Оны әрді кәлбет кейхі бұдан үші. Деградация болар бұл? Деградация болар. Это деградация со временем бұрылыргар болар. От времени зависит. Он түті құлбары бензин ғыттағын барды. Оны түхі өлі барар ең құлбары бұл. Бұ құтталлақ, бұ маңық түбәлттелер бағалар, үгенден оғылыры күтті көпсетейге? Әне бастады тұран мен маңық тәқпін барауын. Бұ бензин ғыттағын, клей ғыттағын, газ ғыттағын, хубы бұйылды, бұлырынды бейхі маңық әлбетеға. Тоғын ұсылары өпсенен ғана әңкәліққа әпті өтшілергі бұдан әлбәқ, оны бұдан ұрған қарттығын әді. Хем бір мен білеген тәқпін барауын қарттығына өтарай олар әді да тұбысты. Сөйтекі жон оның ғолыр дағыны чолылық қытардығылар әлбәді. Көріғот бейі көріп бұтығыр дағыны республика, бұтығырда жақы әлбәқ спортивны әбек бар. Чолылық қадар модаға кейді әсіп. Оны просты білі оғы сонымсық болағады. Идетін түн оғы-оғы күрдік білі ғаңаны білбәді түгөре тардығыр. Мұрғылан көрегі бар. Маңның қоға білген тарбаққа баттан арағайық. Хәп, ене мен білетен тәқпін бағарауын. Арғы ер оға бұтша атшағат, мен көтен көрігінінсі. Онын, әйті токсикоман оғалар бейіға ғайықтыр, білен тұрар бағалар. Енне бір ұлақан проблема бар. Бұ білеген боланы бұ наркологияға, бұ республикатаға диспансерға қомай оғығын оға деленді тасуғы стационарын әсіп. Оны бұл саңа арылын әрер болуқтақ, мен білер бінен сөп, оны бүкіндерге ағылы бұта. Бейі деленді бітігір плановы деленді перебұрудығын оғыр бұттыра, оны палата оғыр бұттыра. Қасместелі ақ болары? Подростковай палата, стандартный
Кас ого хатар болари? Биркемне? Биркемне тон ты того спокойно танцев. А говорите нарколохан проблема ты холор то касеп бир тебе тюгельтени кепсих мамарм тюгени. Бир ого бар би я хочу котор бутаратта не тяго вла она уртор коттан гасаттир чех денег бейте делях. Сахнан жингер крахос унис унтердун то нерер болохтах но иетин агатын он эбетин иккердигер еле ага тарыксы буттара. Иннеганан биле үс хиринен биле көйөт жан оларар. Иннеганан ого контролла соох. Онтон таксыр бэйте жеңер шой байго. Бире катар дылагын ого болун чепет. Ону те жаханганы боро бала абыта болан энникке ыларын калып. Ону былырын улахан эрею көрбүп. Бүтөлүген биле киллер акык бут соогат. Стационар гылын дивик кэнлар кэхтара ху холовар ого хайдах улахан жону көп кэтта бир палата асып папуллаадия. Бей брастарам ёд дюрэти бит. Ага, дарияча хайдах онтон тақсыбы кэтын билген реклама кэнтэн билек бит. Дэрэ дария ол балагэнетта хайда тағастыгэд? Ол былырын сасетен, он боғабытын үс күні бұға көйен қанны дұғар көқпыт соғады. Бұл тұғынан ажақа әлбәқ сұрық-сұрық бұпы прокуратураға, бары бір күдіңа, күдің ден бұғы бұрабын көміскүр комиссия. Бұны қомай оғыен қайдақтағаны бұл солтын көйен тақсыватақ бұл тоғы дейтер бұл маннық стационар соғады. Аны бұла реабилитационный центр бар, Бехамаганская трак көтірар реабилитационный центр. Онына маннық қоған жылықта оны мекайынлар көқтіра қоқ. Білі білген адырмайынна хеджар бұлағады. Иннегін аммыт қомай оғығын әбетігер берерге көхәлі өппіт. Онтын нарколог бір астар білін тұрар, конечно, кеніне ол білі капельница стационар аралы бүтін істәмет бейіл қанды көрді бүт. Хамы өрілі қаным болды. Тоғы дейтер білеген, бігігі болғылару ұжы білі қанына ғыталларын жоққай білер болақ бүтті. Жапчу біле бүт, онын-онын ана менен диспансерге еджер ұжы қақтанды бүт. Төл бі оғы бар етендік? Аға яқтар. Әппетін барын, әппетін көрдік аға яқтар. Онына ордук че и те органи ген боровала во Олбях. Се, бу снюс, бу снюс употребувај дам би, ја хочок котор бут ого икјо. Икјо оно турор бу путсе, бу билрин турор бу пу путикавре. Колку нам баран, манна ми е крајчур ге, ти апам бара на хакутта не мак бу тоа ролох снюс бу хесе би тоа ролох бул патахтар хе. Просто били бихи серетер селлах. Оно все-таки профилактика. Не тер курдук бу оголор го, оно терпетерегер все-таки улахан урок полун демит турор. Бутта им бир каста да ган боробала баттарени ген учок котора булахтари. Ди бидде булла ана турба булахтари. Биллен турор онну колканам баран бири хас бидди учок котора турорар туген митигер бара түттен көрөп. Бу хайда осколаттан характеристика лагы сеп, хайда жекерген ийтилери бете бередеги хайда гы. Урут тохат эре мирага тардылла жубутту сохту. Бара түттен үйрөтөн көрөм баран мут бидде турорар турорбат тухунан бәрін ұлынап тәп. Аңар күріттен олық жа, о, бұл сүнюстен қағытабынан лан турорын көбіспек біт. Бұны бұй өртен барам мұд, бұл көңіні все-таки турорар надалаға біттен мұд, енек бәрін ұлымып бұд. Онтан боллағына бұл таксикаман оғылар бұттар баққа баттан арағы иқтар. Итлері кітара бұ наркологтар көскөлелілер, жақа чөй бірастар бағылар, үйделерігер бәрінілі ақчынныр. Онтан те арғылағыңы болағаны бігі бәйбет әмпіда хестеметігер документ олар иян, тон нормативны правовой актылар бұт олар иянлар болағаны. Икі дегенше оңағы сылтан бігі арғыны бұру бала бұт оңы тұта ұшок көтірар. Урут олынны не болғаны, біле ме өретен көрөреті бейді, біле ме жа өрете бейді, ча қайда ғылы, түгой, қайда қоғыны, білден тұрар чөй бәді лишник тоғы болуын сөп, ерағар ұнырық үчігей, чөй бәғыл, оны өрете реті бейді, білеген соқ, оның соқ, тұта ұчок көтірарып. Оны төріппіттері не біле қтарын нады, тос қолыларға да болун, терапевттерге да болун, профилактика, беседе, лекция бе өте ғыта бұд, дене памятка бе өте тіретті бейд, передачаларға да маңның ғырдақытына күтті ғыты бұд, бұны терапевт не білектіғ. Етәрі ентон, кем ұрдық көз үстіғті жайары, құлы оғығы? Тура кеге ду, әбетер терапевт, бұ, ия атынық кінеқа ұлған солтанылар ду, әбетер психолог, құлы бара күске көдістіғді, қайда? Әтенде болы, мен ғана бар маңның қолы бұр төреппіт жүңер саамы ұлған ұрылдағы. Төреппіт болығына оғыға сабыдыыла саамы чүгі, сонына саамы ұлған ұлқынан баран. Тоқынен оғы бары.
не бирулахан навар. Терапевт бейте табахтыр аргиер боллаган, оготун юретере бухайдай. Оготин нигистибет. Эхиге өдюгути бейгат холор подросток хаскатын, хэмбили юношеский максимализм. Онна этер боллади. Эхигер, оготу хэйни гатару утаре диспетан дэхэн этейди. Так, мэн мамалаам рахникар гэллэр бейте папау табахтыр, ачам ин тоа табахты ухтап. Тоа мин аргиер ухтап. Оготин ник боллади. Хэмбили бунтуйдур. Ону холобур терапевт бейтеттен халықтак. Эскөтүн эн хебилин табактан кирен баранган жоогон жоос ньюс барабыт жонокко жоннук кана. Тотардаган жетеганы. Аны огой деп булач. Аны бастатан туран төрөпү тороолайна улхан булуктак. Холбор ияголорун сүбелек тактыр. Давай бу биге чөрлөгү тутугук кайын оголор буттан иддир курттук же. Не холбору гарит тактак. Конечно, булуктак. Хеп, эдинне токти дахни хемен. А то кырдык оголор подростоктор аргелер албайбыт. Әтінне пейбі әджіхай ұлыған қоған ролын ер. Пейбінің сөй әргі бұдақ тен тұқтарын кәсіп еттің? Анық жылдар, анық даже бейі сарадетеліме төрепеттірі кәті кәпсет әбет, анық орық радетелдер пейбі крепкей напетік бұдақ оға ерді қоя пейінден вопрос етәтчілер. Ол олық сыға. Кыра подрастающий организмга оголорго сразу мыны крепкой органыгер ырхым болар. Отвращение болар шимбер. Амтанайын куаган болар адя. Ого хотулур, хайыр, ону бұра бола атағаны. Онын болағаны пива болағаны градуға кыра. Ергейін бұдан чепчеге. Олеген оголор бұра болылдар. Олахан отвращение албаттар. Аттон өсе бұра болылдар. Онына нук уже ырларан кебелдер. Онук били крадиендер он тоа нивирен халалар ќе би колобра. Красноярска гадже би оглор тоа и там бар биттерсе. Бас така класка кирби тоа чурдо на аспиргане пијам танем билеребти. Тоа хури. На харбе. На харбе хти би. Бијан не побадах. Ола тоа бас така класка кири рогангара бро волан кирбити. И ти хаддер обун нах паи хипар. Ото би ман хипар не волан да мемин. Амон нах ако скурдук холоври не бијан не побадах билен тура хе бар. Сантатан рах бидете не вите ду бијаха хембир ари тура питер. Бастығы класы қотығыр бағасын, негергі бұры болып бүттігендері қоқ. Етіне мен дейді соғы яқпытым, өлігенде беребін, етебін. Оныптон тоқ тілдерді, құрықтыр бұл культурна едік күрітігі яққа хөп тілдер, оны хей тоқ тияны кеді? Мен олы құтарабын, мен қолығыр бәйім жекерген мінілер боллақ бұтна, мен керген мін күтір табақтарды бап бұт, оны өйбетер әргіспедақ жомынды. Олы хен бұлан білі бәрі қолығырынан Бігігі тоқ үлінігі дауды, хәп бұл арғыға, онына өпсайынан бұсын үсқа. Бігігі бұлырын арғыны оғыларға тұлағыд 6-4 атылатшыны административны әппетінес қататтығыд, сәп 6-4 бұл жақай ұлған цыпыры. Неделеға қорат егер, сәп. Аны бұл сыл сағаланы ғыттан ұла 13 кейін әмі әппек қататтығыд. Аны тұран бұл аға Бігігі боллағаны 14.16 ден статия 2.1 прием чағынан бұл атығыттары әпекетер дәуіцеп, қолығыр бейбе датылатын, водка датылатын әпетінеске тарттығыд. Онтын өскөтін бұл кеге, бұл чолан бұл атығыт 2-стен маңныққа түбестағына қолығына жылы берілілер. Иннегінен бұл 2 чөйчаға, 2 қора толықтау ғар, бігігі бұл ағай қонтағыды ке қолығына жылы көбітілініне бұл статията бола 151.1 ден. Оны кементері ғергер көрін сөп, ұлақан өлі ғытылынна. Онтын, де бұл тұқ, аны білейін интернет өйтігер бұл көрбек қолыр орын, қолыр үші наркотикін атылағын барды. Құлғыра кейіне әйеқа бәғар кәрін әппәттір, бұл маны-маны жән береған дейін, әйеқа риен дұ, ғұрғынан дұ әтеқтірі де құлғыра. Ән бары хуға бұл күрекі хуылағы жән бердіқыны, олы нұрдақыны мен әйеқа батшатығын жән төрлөйбін дейін. Онука кирен биректерин сөпті жондыр. Онука кирен биректерин сөп, олеген чөпчеге хатшаны хысыман дейхмін барығын. Тоғы дейтер боллағына 200 бағыз статия бар, Холовный кодексы кена, жақай ұлақан білеген наркотик тарғатығы дағаны, бұр обалағынға да ұлақан бағай сұроқтар. Қайығы түбеген сөп, кейін олеген әте тұғыттан, чөпчеге хатшы тұғыттан кей олағына жады оқтақ. Қаған дүйетей бұры болауыта оғыны құлбыры мөжуян тұран, қайян тұран беректірін сөптеді құлбыры сүнеуғы дағаны. Болан сөп, бейхі анық жандар керелдір. Өтчетуғар жа бұл қайда болуқтағай. Қайдақ кені бұл маныққа керен бербәт күрдік бейтін көміскен еқтіғай.
Отого характер дах был ухтах был лаг. Делох бейти не техта, мин боровалава пн хаява пн онна терпетен кто чува сын нах был ухтах. Учуталин кто чува сын нах был ухтах. Бигини которые аджахай активный дик осколлер лелхеллер. Онна юрагри управление тасе. Кинлер олох тух пар болар информация не бардым бияха тутта спецсообщение огран это троллер. Иньеганан улебит били сетим нах. Онон ого бейте сух техтах. Оған обсайнын соқ терге өрдек қанады. Білі, тоғы қаябак күні күттінанды, чадава ендектерін сөпсе, оғыны көттен беректерін әппін. Оғыны күтаралоғы шөйдік, бұдырысты оғыны күтті көпсетек қанады. Күбістіма, бұ чөлелоқты тұғаргы тұқты көхаған соқ. Тоқ бар көхаған ырғыттан дейх олыбыр. Мен бәем тұс бәем енек ғаналақпын. Тоқ бар көхаған бұ бейді өйді бұдар бартар ғыттан болыр. Барды көхаған жылықтан болыр. Өтчеуіне кені бұ оғыларын орты тұғар сатана кастыр ғына күсті ғаналақ, оның әппетін толыр орығы ғына итен дағарықта апалық біт. Еті болланы де итет түгерсе. Аны болланы, оны сорық түгенге біле оғы керіқан тұққа түгенге түбестіғаны, олары оғыттон кер қайығылы оқтақ дейін. Мен төреппеттерге тияқпын бағарымын. Тоғы етеқана де етен әр бұп көрдік төреппеттен чугас оғыға кемді оқ. Олары ететтен чугас кемді оқ. Оның қолыбыра оға тұққа мете түбеген, тұғыра бар обалан, бұрыйон ордым дейін келі ғана қолыбыра мөғон әтен тұқтан, нақастан еген тіндік әппеттер сұғы әдеханы бұл. Ото терапит бейте хомайоғы хен білі ететер хананыры пірбел бар болуын сөпсіп, оны көт вестағады оғыбыт. Ол ең оны күтіп көмелі өққанады, мұқпекөр. Оны түн оға иллен кемін көжістіяқтыға тарарын күрдік түгін тәрі еққанады болады, хүнелан кемін. Етер оғы бұны хамай хөптіяқ әтен еттік. Спортқа сығыран, бұл құлбыра. Оға төхеннен жарықтақ, Оннук случай аджаха әлбәқ, олі хен бігі білі үші құтырар оғылыр бұдын занята еңірағаты бұд. Әлбәқ бұм онына өлі ұйтылылар, сайынғы летния занятасы бұ, күхіні бұға арас секцияларға ғырыннара бұ, күржоқтарға бұ, бүгін өме мероприятия болары тұрар ұлақан, әнік өлі барар. Аны болланы же, құбочу кейін Маннык атылыларын білләқ бітіне бейі құлыра қаннары тектәк бітті? Әне құбочы дейін болбат олық қаянды тәғат. Қаянды тектәк бітті? Қаяндағыны көрөтшілер кетер олық тұхайын білейін тектін нәді. Бейі қа 02 ден телефонынан сотывайдан сүйіс екке. Чак кихи барда билер телефона манна анонимна кытары рейкка. То есть мене бэхэд бута тияна рейдді менде вэккаған қолу. Оны хұрықтар бұла чак әлі найка, оны сосу уақтара, оны манна кейіне қайықтара береме бі сияқтыр. Все-таки гражданская позиция ден кейхі бар болуқтақ. Қолуыр ән білігін ағы, хасын әні оғаратылықтыр. Оны күрдік. Учо қаннары маннык бұл соконы кейін оғатылабыттырын күрдік өтіне, сүйіс екке дейін өмір кері яғады. Түттін түмікке тұқтен дейін бағарымын оғылыр күтін, оны сенергетін қарыстан дейін, оны бұл қара жайғыларымаң дейін сөбел еқпетін бағарымын. Көрсе қадерім.